Ngasidi ay yensin kangansoi tauge mayam se yensin leijare aduga alu khara laure tilhausu laure ado bori siga tauraga ngasidi yensin kangansoi tauge ado hujik khang thangatle khang thangatlaga thau khara haijalle aduga tilhausu hapchalle tilhau hapchanba loi kano taure tilhause ngaujare ngahak adui matungda ngari muk hape ngari edi akhoi muka nga kainone bako ayaibane aduga ngaurege ngahak ngaujare ado matungda muk kanu simuk hapchanjarage alu khara simuk ngaujarage alu su hapchanjare alu se yam hapte kaji khara adum sabada kano taunabagine na hape aduga bori simuk hapchalle mayam su yengbiyo sumaina thongbiyo haubane yamna boriga yensinga alu tauraga kangansoi chabase yam hawi ado hojik ngahak okhai loraga ina ising khara haijalle ising haijalba kano taure ising haijallaga ngahak kano taure sahalle matlab phutle bako ngahak ising se muk phutle adui matungda aina sidaisida morok machu kari kara loina jira ka mix tauraga amuk hapaga asi amuk ngahak sauhanjarage bako adu loiraga yensin amuk haptoine asi ngahak sauhalle sumaina sauhallaga ngahak thammage mayam aigi otpagi style se yengo phajabra aina sisu khara mathau tai sumaina mayam video sisu yum khara thangatsage na taubane handak se ayukta su dukan chatte dege aina adum sise thangatjarakpani adu mayam asumaina ngahak ukhairaba matungda hi se phajana saure aduga alu kaika sisu adum munlamme adudogi aina hojik yensin amuk hapchanba haurage ising asabada sumaina phutpa matamda ko phutlaga ising se sauram matungda yensin se hapa yam hawe sumaina hapiro ngasigi kangansoi se mai tarani mayam simple oina adum hojabani thongjabani da mayam su yengbiyo adum haugadra hauroidra comment section da haibiramo mayam yensinga boriga kangansoi chaba thum khara mu hapchare agi hinjang chiga chanaba mongda thumje hapchanjare saglakpanina sumaina chaba haure sini mayam phajana saure adulorga amuk okhai bire sumaina sini mayam ngasigi yensin kangansoi se ado loidana amuk mundana aina tengkot amada muk kano taure hapjare chanabagi thaurangni asina tengkota amuk hapchanjare mayam ngasigi video se kamai tauge mayam haibirao aduga like macha amsu tawbiramo follow tawbiramo mayamgi support mathau taiye support tawbiramo mayam follow su tawbiramo like su tawbiramo comment su tawbiramo share su tawbiro nungairagadi haugadabo mawong oiragadi